Saya punya activity hari ini adalah memancing, tapi nasib tidak mengizinkan kawan-kawan mau trip macam gondrong Labanan, tapi memang tidak nasib lah untuk hari ini. Satu ekor pun belum dapat ini kawan-kawan, sampai siapun jadi bangas di sini. Tapi tidak apa, oleh sebab tidak bernasib baik hari ini kawan-kawan, saya akan membuat satu aktiviti yang lebih berfaedah lah. Jadi saya punya perkongsian untuk hari ini adalah berkaitan dengan cara membuat media untuk tanaman hiasan lah, terutamanya tanaman yang melibatkan bunga keladi kawan-kawan. Jadi sebelum itu kita cari dia punya bahan dulu. Oke kawan-kawan, jom kita cari. Daripada memancing bangas kita ini kawan-kawan, jom. Ini adalah bahan pertama yang perlu kita cari kawan-kawan. Buah kelapa. Tapi untuk buah kelapa seperti ini, kita perlu proses dulu dia ini kawan-kawan menjadi kokopit. Tetapi untuk membuat kokopit daripada buah fresh memang payah ini kawan-kawan. Lama baru kita dapat proses dia lah menjadi kokopit. Bukan mudah untuk menjadikan dia kokopit ini kawan-kawan. Tetapi sekiranya kita mempunyai minat ataupun kesungguhan, tidak mustahil untuk menjadi kokopit ini kawan-kawan. Saya jarang menggunakan kokopit yang diproses daripada buah fresh ini, sebab saya ada kaidah lain yang lebih mudah untuk mendapatkan kokopit lah tanpa ada proses yang rumit. Inilah dia kerja yang paling mudah kawan-kawan. Sekiranya kita malas membuat kokopit, kita mencari buah kelapa yang sudah lama dan kulit, terutamanya kulit dia ini sudah terfermentasi sedia nih kawan-kawan, semula jadi fermentasi. Jadi kita perlu ambil saja dia ini tanpa memerlukan proses yang rumit. Jadi cara dia begini saja ini kawan-kawan. Kita ambil saja kulit dia dan kita leraikan dan kita asingkan daripada dia punya tempurung kelapa ini kawan-kawan. Kita leraikan dia daripada tempurung dan kita ambil saja bagian kulit lah. Mudah saja ini kawan-kawan. Daripada kita proses kokopit daripada buah fresh, lebih baik kita senangkan kita punya kerja dengan menggunakan kaidah ini. Kaidah ini kita ambil terus kita guna, tidak perlu lagi ada proses lain kawan-kawan. Bagi mereka yang mempunyai masalah untuk mendapatkan kokopit seperti ini ataupun buah fresh, kokopit yang dijual di pasar ataupun di kedai pertanian sama juga dia punya kesan untuk kawan-kawan. Dia punya penggunaan untuk media tanam sama saja. Jadi kalau kita beli di kedai-kedai pertanian pun tidak masalah itu. Boleh juga itu kawan-kawan.
Bahan seterusnya adalah yang ini kawan-kawan. Ini adalah kompos. Kompos ini saya proses sendiri kawan-kawan. Saya proses daripada rumpai yang dibuang. Saya biarkan begitu saja sehingga dia mereput. Selepas kita kumpul dan dia sudah mereput, beginilah dia punya bentuk ini kawan-kawan. Jadi siapa yang merumpai di ladang ataupun di halaman rumah, jangan buang, kumpul saja. Lepas itu biarkan dia mereput, dia akan jadi seperti ini. Selepas ini sekiranya kita membuang rumpai di halaman rumah kah, ataupun di mini kebun kah, ataupun di kebun, sebaiknya kita manfaatkan supaya kita proses dia menjadi kompos ini kawan-kawan. Sekiranya kita membuat kompos, banyak juga kegunaan dia ini kawan-kawan. Kita boleh jadikan dia sebagai media untuk tanaman, dan boleh juga kita pasarkan itu kawan-kawan. Sebab pada masa-masa sekarang ini tanah kompos sangat tinggi permintaannya di pasaran, terutamanya di kawasan bandar yang memang tanah dia terhad untuk tempat menanam sayur-sayur, untuk tanaman, untuk bunga-bunga, jadikan media tanam untuk dimasukkan di pasu. Kebiasaan begitulah. Sekarang memang permintaan dia tinggi itu kawan-kawan. Jadi kita manfaatkan sahaja apa sahaja yang berada di sekeliling kita, terutamanya rumpai yang terbuang pun kita boleh olah dia menjadi satu pendapatan juga itu kawan-kawan, untuk mendapatkan duit sampingan lah. Jadi lebih baik kita jadikan dia kompos lah kawan-kawan daripada dibuangkan. Selepas dia mereput dan menjadi kompos, beginilah dia punya bentuk ini kawan-kawan. Dia sangat sesuai untuk media tanam lah. Bahan seterusnya adalah bahan yang berada di persekitaran sini nih kawan-kawan. Seperti yang kita nampak, ini adalah anak sungai, dan bahan yang saya maksudkan adalah pasir yang berasal daripada sungai ini kawan-kawan. Ini adalah bahan yang ketiga dan yang terakhir ini kawan-kawan untuk media tanam kita pada hari ini. Untuk pasir yang berada di pantai ataupun yang di laut, kita dapat dari laut itu kawan-kawan, itu tidak berapa sesuai. Lebih baik kita menggunakan media tanam yang berasal daripada sungai lah. Ini lebih selamat kawan-kawan, sangat sesuai untuk dijadikan media tanam lah, terutamanya yang melibatkan tanaman hiasan. Jadi kesimpulan dia di sini, pasir yang berasal daripada sungai adalah yang paling sesuai nih kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kita punya bahan pun sudah siap. Tapi sebelum itu saya akan terangkan satu persatu kenapa kita perlu mencari bahan-bahan seperti ini. Yang pertama adalah kompos. Untuk pengetahuan, kompos ini merupakan sumber makanan untuk tanaman kita nanti. Sebab disinilah zat-zat
yang terkandung yang diperlukan oleh tumbuhan untuk dimakan. Yang kedua adalah pasir. Pasir ini tujuan dia adalah untuk memudahkan pengaliran air yang berlebihan. Dialir keluar daripada bekas ataupun pasu yang kita gunakan lah. Dia mengawal kemampatan tanah supaya air boleh keluar. Bahan yang ketiga adalah kokopit. Kokopit ini tujuan dia adalah untuk mengekalkan kelembapan di dalam tanah. Untuk pengetahuan, kokopit ini mempunyai sifat penakung air yang sangat baik ini kawan-kawan. Dan kebaikan dia juga dia mempunyai zat pengatur tumbuh yang terkandung di dalam dia ini. Bahan-bahan yang kita cari tadi kita kumpul dan kita satukan, kita campur dia itu kawan-kawan, macam kita membuat dough ataupun donat. Bahan-bahan yang diperlukan kita gaul dan kita aduk sama rata. Kita campurkan saja itu kawan-kawan biar dia sebati dan dia menjadi satu adunan yang sempurna lah kawan-kawan. Kita adun dia kawan-kawan. Tapi ini macam mana pun kita menunggu dia tidak akan kembang macam dough ini kawan-kawan. Yang paling penting kita sudah gaul dan kita sudah satukan keseluruhan dia ke semua bahan-bahan tadi sehingga sebati lah macam ini kawan-kawan, sudah sebati. Jadi selepas dia sebati kita tinggal masukkan dia ke dalam pasu kawan-kawan. Senang saja kan kawan-kawan. Jadi selepas itu kita punya kerja tinggal masukkan dia ke dalam pasu saja nih kawan-kawan. Untuk pengetahuan, bahan-bahan ini tidak perlu disaring sebab bahan ini adalah bahan organik, terdiri daripada kompos. Jadi kita tidak perlu saring ini kawan-kawan. Sebaiknya kita biarkan saja benda-benda yang berada di dalam dia. Oke kawan-kawan, kita punya media tanam pun sudah siap. Jadi langkah seterusnya kita mencari bahan tanaman kawan-kawan. Kita cari dulu bunga keladi untuk ditanam lah. Oke, jom kawan-kawan, kita cari bunga keladi dulu. Oke, sumber benih kita ambil di sini nih kawan-kawan. Saya pun tidak tahu dari mana asal usul dia ini kawan-kawan. Memang dia terbiar tumbuh sendiri ini. Nah ini tumbuh sendiri ini kawan-kawan. Nah, ini lagi banyak di sini nih sumber dia untuk dapatkan anak benih keladi ini kawan-kawan. Ini di bawah ini pun bunga-bungaan juga ini kawan-kawan. Ini pokok cempedak, sedikit sudah dia punya buah kawan-kawan sebab habis masak sudah. Tapi kalau kita perhatikan di bagian bawah ada bunga keladi di sini nih kawan-kawan. Dia tumbuh subur pula dia di sini. Kalau kita perhatikan lagi balik di sebelah sini, ini pun ada juga kawan-kawan. Jadi hari ini kita ambil, kita kasih pindah lah. Selepas kita membuat pemilihan, pokok inilah yang kita pilih untuk dipindahkan ini kawan-kawan. Biarpun dia nampak tidak berapa subur sebab batang dia pun agak kecil, tetapi selepas ini dia akan mendapat makanan yang sepenuhnya lah.
pasti dia akan subur juga nih kawan-kawan. Beginilah keadaan dia selepas kita cabut. Kalau boleh kita tinggalkan gumpalan tanah di bahagian akar lah, supaya bila kita tanam dia tidak mudah mati. Dia terjamin ini kawan-kawan 100% akan hidup lah kalau cara begini. Selepas itu kita akan pindahkan dia di pasu. Kita dudukkan dia sahaja begitu itu kawan-kawan. Selepas itu kita tembus pakai tanah campuran yang kita buat itulah. Kita tembus saja itu kawan-kawan sampai di bagian pangkal dia lah, pangkal yang pertama. Selepas ini pokok ini pasti mendapat makanan yang secukupnya dan dia akan menjadi subur juga nih kawan-kawan. Kalau manusia dia mendapat makanan yang seimbang lah. Pokok ini sudah siap kita pindahkan, dan selepas ini kita tinggal siram lagi nih kawan-kawan. Kita akan siram dan pastikan selepas ini dia sentiasa lembab untuk mengelak daripada dia matilah kawan-kawan. Lagi bagus dia sentiasa lembab lah, tapi jangan terlampau lembab. Dan sekiranya tanahnya berkurang, kita sentiasa tambah juga itu kawan-kawan. Oke kawan-kawan, sebelum saya menutup saya punya perkongsian untuk hari ini, saya ingin memberi sedikit tips dan juga pengalaman lah. Biasanya ini kawan-kawan, sekiranya kita menanam jenis tanaman yang berumbisi seperti bunga keladi ini, biasanya media tanam yang kita gunakan dia mesti ada berpasir sedikit tuh kawan-kawan, dan juga tanah dia mesti lembut lah, sebab perkembangan umbisi dia ini mempengaruhi dia punya kesuburan juga. Jadi apa yang paling penting sekiranya kita menanam jenis tanaman ini, kita mesti menanam di kawasan yang mempunyai tanah yang sedikit lembut dan juga ada berpasir, sebab umbisi dia cepat membesar kawan-kawan. Sekiranya umbisi dia terbantut, dia punya pokok pun terbantut juga itu kawan-kawan. Jadi kawasan yang keras tanah dia memang tidak berapa sesuai untuk tanaman ini kawan-kawan. Ya itu saja saya punya perkongsian untuk hari ini. Semoga bermanfaat dan kita jumpa di video seterusnya. Oke, oleh sebab saya tidak dapat strik kawan-kawan, saya sambung lagi memancing. Saya apil lagi nih kawan-kawan. Harap-harap ada hasil lah hari ini. Oke kawan-kawan, hari ini saya punya spot di sini. Harap-harap membawa tuala. Di sini banyak ikan lele nih kawan-kawan, ikan keli. Jadi saya memancing dulu, saya apil, saya tidak puas hati kawan-kawan. Kemarin saya bangas, jadi harap-harap hari ini berhasil lah. Oke kawan-kawan, setakat itu saja, kita jumpa lagi kawan-kawan. See you again, bye bye.